Mereka digantung aja nggak ditaruh. Udah nggak apa-apa. Berhenti. Ini ada apa di rumah ketupat masuk ke tempat juragan gua. Nggak tahu di sini lagi ada acara. Abang pagi-pagi galak banget modelnya, Bang. Biarin gua lapar. Hei, gua bilangin rombongan lu bilang tradisi di mangga zaman budaya asing selalu dibangga-banggai. Masuk ke tempat juragan gua bilang sopan. Jangan renggang bikin ngagetin. Bang, sebelumnya mohon maaf bila katanya kita kena ayam cuma kali mana rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ah. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener tadi Menko dulu apa Menko sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Ah. Kalau sekiranya kedatangan ayam bakalin ada orang tua besar dari rombongan bikin ngagetin ayah keluarga menjadi maafin, Bang. Apaan lu? Ini jadi maafin. Lu jauh-jauh datang apa aja minta maaf. Ya, season kedua. Enak banget lebaran. Hei, orang kampung sini bilang jauh-jauh ke Rawa Buaya, lebih jauh ke Rawa Kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya, maksudnya juga rame-rame datang kemari. Lihat aja Bang Arif sama orang tua bahasa teh rombongan abang belum tahu. Lah belum tahu. Emang kalau emang jauhnya Rawa Buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Arif, ame orang tua udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Ya apa? Eh kalau bukan lantaran si bidadari kagak bakal nantinya nih Bang Arif berlari-lari. Ah. Kalau bukan lantaran Pak Wiwit kagak bakal nantinya Bang Arif datang kemari. Oh, Iya. siapa kang masak? Udah masak nih. Nama aslinya Bang. Wiwit Karina. Dengar kak? Sama. Wiwit siapa lu? Nama aslinya ah? Oh Karlina. Wiwit Karlina. Iya. Nama bapaknya? Buset kayak bikin KJP. Lu mau salah orang. Nikah salah orang mau lu. Nama bapaknya Bang. Siapa nama bapaknya? Namanya. Nama anaknya Pak Wiwit nama bapaknya. Haryanto, lu nanya kakeknya gua gamparin. BPJS. Oh, jadi ada anak juragan gua jauh-jauh kemari. Iya. Eh, juragan gua tadi barusan bilang, Kenapa? yakin juragan lu. Kagak salah dia beli lemari, tapi sayang kagak daun kuncinya. Eh, kagak salah juragan lu jauh-jauh dari kemari. Tapi sayang, anak juragan gua udah ada punya. Mana? Babanya bego. Tahu dia pakai nikah. Eh kalau tuh lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pak Wiwit udah ada yang punya, tapi kalau Bang Arif demen sampai mau ngalangin. Waduh. Oh, apa tuh? Eh cintanya udah mentok di kampung sini. Di kampung ini kagak perawan. Dari kampung ini jangankan perawan, cabai-cabean banyak. Oh, gimana cabe? Oh, tetap ngotot pengen dapetin anak juragan gue. Iya. Hei, gue bilangin saja sama lu, kalau lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalan licin. Nih, daripada satu rombongan yang kesampean, lu pilih mati atau batalin. Hah? Niat aja Bang Arif kagak bakal gua urungin, kagak bakal gua batalin. Kalau gue buat juragan gue kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Bener lu? Yang duluan dah. Kan nanti katanya. Oh, udah. Nggak jadi parah bego. Eh kalau tuh Kemayoran jalannya licin masih ada jalan sebelah kanan. Niat aja Bang Arif kagak bakal diurungin sebelum Bang Arif duduk di pelaminan. Waduh, jadi Bang Arif pengen di pelaminan. Iya. Hei, lu jangan duduk datangin musiman. Biasa dia bilang pada bulan Asure. Hei, kalau emang Bang Arif pengen duduk pelaminan, nih lu kudu nungguin dulu juragan gue punya jawabannya. Ya, enak bener lu. Lu bilang itu, eh. Oh, ngomong aja. Ngomong. Ah. Pembukaan. Ngapain toh? Biji apaan? Mata lu, Soek. Takut pulang lu. Ya ikan bawal ada di kali abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan ayah hitungin 1001 berapa banyak di sini punya jagoan yang terpaksa centeng-centeng Bang Arif dan bakal turun satu persatu. Bang Ledian. Ya jago pukul tahun kemarin juara 2 main pukul. Pukul silat. Beduk. Bilangin bapak lu. Ah, aja lu. Gimana jago-jagoan ini jangan pakai lame-lame ini hari. Lu dibayar sama. Tahu masuk pikiran. Lawan. Gue jagoannya. Kita nuban. Kita nuban. Gunting kuku. Iya, ngapain pengen ngapain? Pengen nganterin juragan gue, pengen duduk di kelainan. Ya iyalah juragan gue. Emang lu pipit tembem badan gede, suara melengking. Bocor. Nanti banyak ngomong Bobo. Bang, jalan-jalan ke Celeduk jangan lupa beli anduk. Lihat tampang lu udah tiktuk mirip banget kayak tikus buduk. Mampus lu. Bukan tikus buduk, apaan? Budi anduk. Pantesan betul. Bang, hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam. Bukan tenang saja ngeliat gue kayak bintang film. Film apaan? Tatapan anak haram. Bapak gue juga bintang film. Bapak lu artis. Bintang film apaan? Produk dalam kubur. Weh, goblok. Bapaknya bedak dalam kubur. Itu mayatnya gimana lu? Bapak-bapak gue ini bukan bapak lu. Lah iya bener. Ini bapak dia. Bawanya kecil, panggil bapak lu kakek lu bawa kemari. Kakek gue udah meninggal, bego. Jejer banget, salah. Ada. Ya udah kakak lu buat gue. Jalan lu ada anak nggak? Ada. Malu lu buat gue. Biar gue gantiin. Lu asal tahu aja. Ular bulu nempel di tangan. Gatel, bego. Oh, lu lawan. Dicatat, bego. Bang, gunung salah gunung gede. Gunung berapi, gunung berabu. Nama-nama gunung, bego. Anak apa? Anak tikus. Iya. Gua contoh aja kalau gue melangkah nyawa udah di tangan gue. Kayak malaikat lu. Iya. Emang ada malaikat bikin kayak lu? Ada. Emang keponakan malaikat? Bukan nih keponakan banget. Itu sendiri. Ya anjing lu. Jangan lama-lama. Jangan buang-buang waktu. Hari-hari warnanya biru berubah. Nih, jaga nih. Set. Oh, mampus lu. Belakang beneran lu. Coba lu, bego. Ayo menembak kaki monyet. Belakang benar. Orang naik. Pelan-pelan dong, ih. Oh, enak nggak? Enak. Mereka masuk ke tangkis. Dibangunin anak kecil aja. Waduh, gede lu. Lagi mau disengkat, bego. Harus gua ngalahin. Ini motor apa sampai? Pulang aja, bego. Lah, hidup tinggal. Tangan. Ya gimana jago-jago udah kalah kasih masuk Bang Arif. Enak banget lu. Ya lu maju Pokemon. Pokemon. Gede dong. Terus aku marah-marahinnya tuh. Gua bilang gua pantang pulang sebelum duduk di pelaminan. Lu berantem? Iya, Hah? iya. Tunggu pelaminan. Oh, Bakunya gua tebas. gua dudukin di hambal, Kembali gua gulung. di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua jadikan material. Lain. Terus gimana syarat-syaratnya biar bisa duduk di pelaminan? Sama gua enak. Enaknya? Biar adu kepintaran. Ya ribut sama Bang Arif juga kagak main kekerasan, adu kepintaran. Oh, main otak. Orang kuliahan Kuliah di mana Bang Arif? di UI, Universitas Indonesia. Indomaret. Oh, kasihan tuh. Ya, apa gimana? Adu kepintaran. Pinter gimana lo? Lah, lu nggak tahu gue pintar. Mau main pinter apaan lu nih hari Terserah lo. Bahasa Inggris jadi. Apaan kek? Bahasa Inggris, SD kagak naik-naik. Lu songong lah kau di Inggris gua pegang kan. Oh, kunci Inggris yang pegang. Topeng baut apaan pada semuanya goblok. Apaan sih kagak jelas. Lari. Semua tinggi bahasa Inggris. Iya. Hah? Oh, lu main bahasa Inggris, bahasa Inggrisan. Lu katanya mau ngetes gue. Iya. Kita binatang-binatang anda. Ayo. Bahasa Inggrisnya anjing apaan? Hah? Anjing bahasa Inggris apaan? Dog. Anjing dua. Dog, dog. Anjing berapa dua kan? Dog, dog. Nah, anjing diam. Anjing diam. Ngejat dog. Eh, kok gua melu sih? Lah. Lu mau nanya apa lagi? Makanan anjing. Karet dog. Apaan mau nanya? Nah, lu kagak ngerti nih kalau sekarang. Apaan? Kalau pasar anjing, Pasar anjing. Gelodok. Lah, jelas. jelas. Yang penting ada dog-dognya bego. Anjing. Ini bohongin. Ya gue bego. Ya juga ada bahasa Inggris. Iya. Ikan bahasa Inggrisnya apaan? Ikan bahasa Inggris apaan? Fish. Iya. Kalau bahasa Inggrisnya emas, Gold. kalau digabung Goldfish. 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 Pinter gue. Ikan mas kalau digabung apaan? Ini goldfish. Kalau ikan sapu-sapu, Lah. Baru tahu goblok. Apa? Kamu masih apa kagak ada? ya ada. Ikan mas apaan kalau digabung? Goldfish. Nah kalau ikan sapu-sapu cleaning service. Salah. Gua tunjuk lu. Satu-satu. Ya ini saya. Hebat dah. Gue dibegoin aja. Gua banget kalah. Oh, kita main tebak-tebakan. Jadi, Jadi, iya. gua tanya sama lu, Ah. bedanya aku sama gue. Bang, aku sama itu bedanya apa, Bang? Ya nanya lu. Bedanya tulisannya nggak ada samping-sampingnya. Kalau aku bahasanya lembut, kalau gue kasar. Bedanya aku sama gue, gua tanya. Ya aku bahasanya lembut, gue kasar. Salah. Yang bener apaan? Hei, kalau aku anak ayah dan ibu, Aku. anak ayah dan ibu, Nah kalau gue, anak monyet. Hei, konyol lu. lah, kalau bisa tebak enak hidup jaminan. Sama gua nggak sampai berantem. Ya penyanyi dangdut apa yang paling kuat? Oh, lu punya. Iya. Tanya juragan lo penyanyi dangdut paling kuat siapa? Siapa kan? Penyanyi dangdut paling kuat. Tuh, Agung Hercules. Gua punya tulis. Penyanyi mau barbel. Iya. Salah, salah. Agung Hercules, Aden. Ayo ting ting. Ayo ting ting dari mana? Lu denger lirik lagunya. Kesana kemari membawa Alfamart. Goblok. Bawa apa? Nih, tapi ku bawa no. Bawa sama kamar. Biarin Eh, aja. tadi di Pulau Gadung gue jalan. Ada nenek-nenek ketabrak. Apa yang lu lakuin? Ya tolongin. Nenek-nenek ketabrak. Tolongin. Antepin aja. Eh dosa. Diamin. Kok diamin? Nenek-nenek ketabrak. Dosa tak. Diamin aja. Kok diamin? Nenek lu ini bukan nenek gue. Lu masih berkeras pengen urungin niat lu. Gua halang-halangin. Hei! Apa sih? Bego lu mau ngomong apa? Biasa dipongkar, pongkalan nih. Oi kentang. Pelan-pelan belok. Hei kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Eh coba-coba lu di sini nantang. Gue masukin ke kurung batang. Muka lu gue tutupin kutang. Saya keras, lame-lame. Baju lu panjang banget. Eh, iya. Lahir lu di kereta. Iya. Gue juga punya baju panjang. Apaan? Eh kalau lu lewat dengan beli kebayoran lama Ah. daripada lu beli kebayoran baru. Ah. Eh mendingan beli kebayoran baru Iya. daripada lu beli kebayoran lama. Mendingan kebayoran lama daripada lu beli kebayoran baru. Tarik. Bego. Iya. Ini si bego. Tuker ah, tuker ah. Tuker ah, tuker ah. Kalau begitu ini hari jangan pakai lame-lame, Bang. Eh, hari-hari warnanya merah. Nih lu lihat gua udah marah-marah. Lu mau nanya BBM dulu, tolong. Eh, kalau beneran. Set. Set. Eh. Tangannya kejepit tadi, tangannya kejepit. Tangannya kejepit. Menang kalung doang gede. Wow. Oh, mata gua kecolok aja. Latihannya nggak begitu. Kalau kamu masuk rumah sakit lo. Buta lu bego. Girang banget. Kayak kue apem digituin. Berantem beneran. Jagoan anak orang bunga-bunga goblok. Gue lu. Tahu kurang lu tadi latihannya begitu. Biarin, guru ijal, pas ada yang begini udah doreng. Untung gua pakai celana, kalau kagak gimana lu? Kabur nyari sarang lagi. Celananya warna-warni kayak pelangi. Ya jatuh. Odong-odong kali. Lah, yang ngajarin. Lu lagi diem aja bayaran sama. Nang biar gua beresin. Apa sih lu beres-beresin? Gua nih hari gua nggak pakai pecah-pecahan bebenah nih hari. Hei, kalau lu pada kagak ngerti dibilangin, mendingan lu balik pulang cari pro di kampung yang lain. Eh, jangan pakai lame-lame kasih masuk. Lu belum tahu siapa gua. Ya apa? Lu kenalin nama gua Sikiran. Hah. Adapun pikiran boleh dikatakan manusia kagak punya pikiran. Gila lu. Enggih. Kan gila. Ini namanya. Jangan sembarang, jangan sembarang. Kalau pikiran kamu gebrak ini sebenarnya bisa mambrak maurat. Eh, jangan pakai lame-lame, Bang. Eh, jangan suka buru-buru, buru-buru ke benang setan. Eh, kasihan orang diri kelamaan, kasihan besan diri juga kelamaan. Iyalah, tadi juga. Kagak mau balik, Pantang pulang. lu masih nantangin gua. Iya. Kalian ngerti ya? Pakai ngati gua dibilangin. Iya. Ah, tuh. Malu gue. Nggak bisa malu dah. Dan. Ngumpet, Bang. Bawa jagoan. aja bego. Bego gak usah bawa jagoan. Nambah gua aja. Apaan? Kira jago-jago apa udah pada kalah. Tau lu enak banget. Eh lu udah siapa lu dapat anak perawan sini lu? Terus Hei, kata orang kampung sini kiranya lu tahu yang namanya orang mati lu udah sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Eh tadi barusan syarat pertama udah pemerintah kasih syarat kedua. Kalau pakai baju hitam pergi jauh ke pasar Keranji. Eh juragan gua kagak pengen punya nanti bang berantem, tapi dia kudu bisa mengaji. Syarat kedua syarat-syarat akhirat. Bang ngaji buat akhirat tadi berantem buat di dunia. Gimana ya? Assalamualaikum ya abil kiram. Jannah jami'ah لظلمتها بالمجلس وكانت النكاح.